Bienvenue à cette vidéo explicative de la société Zelv. Mon nom est Guido Schildbach et je vous présente la programmation d'un moteur SERC Zelv Electronic Easy. Comme condition préalable, nous avons également installé des attaches d'arbres rigides et coups-fixes. Nous avons besoin d'un appui de fenêtre ainsi que d'une butée sur le tablier du volet roulant. On met le courant. Le moteur signale le réglage d'usine. Nous prenons la télécommande radio et appuyons sur le bouton de Select au dos pendant 3 secondes. La LED orange clignote une fois au bout des 3 secondes. Maintenant, la télécommande recherche le moteur. Nous pouvons commander les moteurs. Comme vous le voyez, le sens de rotation de mon moteur est inversé. Pour corriger cela, appuyons 2 fois de suite sur le bouton d'arrêt. Maintenant, le sens de rotation correspond. Ensuite, nous devons programmer le moteur sur le canal approprié. Pour ce faire, nous sélectionnons le canal souhaité sur la télécommande. Par exemple, le canal 1. Et appuyez 1 seconde sur la touche Prog au dos de la télécommande. La LED verte signale maintenant que le canal 1 est connecté à ce moteur. Maintenant, appuyons sur le bouton Select au dos de la télécommande pendant 3 secondes. Nous pouvons maintenant déjà faire un essai de conduite. Le moteur est associé de façon permanente au canal 1 de la télécommande. Et recherche maintenant les fins de course exactes pendant les 3 prochains cycles complets de conduite. Vous remarquerez par exemple qu'il atteint la position finale inférieure avec une force maximale et qu'il continue à s'y inverser. Et qu'il vient toujours fermement accoster contre la butée supérieure en montée. Il le fait, comme je l'ai dit, pendant 3 cycles de conduite complets. Après cela, le moteur est prêt à fonctionner. Théoriquement, nous pourrions quitter le chantier dès maintenant, car les cycles de conduite complets seront de toute façon exécutés automatiquement par le client, montée le matin et descente le soir. Et lorsque les 3 cycles de conduite complets sont terminés, vous remarquerez immédiatement que le moteur s'arrête au point le plus bas, juste avant la butée, et ne fait plus marche arrière. Il est maintenant fermement maintenu par les attaches rigides de l'arbre, et même vers le haut, il ne se déplace plus à pleine puissance contre la butée, mais de manière très sensible et sans à-coups. C'était la mise en service du moteur SERC. Merci beaucoup pour votre attention. Au revoir.